Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырман қауым. Ұлысын ұлы күнмен сіздерді құттықтаймын. Шаңырақтарыңыз береке ырыстырсын, ақ мол болсын. Наурыз мерекесі баршаларыңызға жаңа бақытты өмір әкелсін. Наурыз менің елімнің берекесі, жаңа жыл қазағымның мерекесі. Шаңырағына биіктеп күнге жақын, ұланғай керілсін керегесі. Жазда болар, сай-сай гүл есіп, суға толар, бөліп жер жібекке мұн күн көріп, шалғы құрарлы ауыл нар. Жаз иісі бүгін кезде жан-жайланды, кешегі көргенге артта қалды. Өмірге жаңа жолды ұша тұғыр, жанамыз бүгін күн жазын алды. Әнге салайы, науыз.